La nouvelle se transmettait de clin d'œil en murmure. Le ciel ajoutait une écharpe jade au-dessus des montagnes. Au carrefour, les enfants restaient soudain songeurs, sans savoir quelle venelle ils allaient choisir. Les maîtres débusquaient la hâte même dans leur silence et la fièvre dans leur écoute immobile. L'aveugle au visage de grêle était arrivé. On ne savait qui il était, ni d'où il venait, ce mendiant. Les doigts chargés d'anneaux de cuivre, la besace en cuir de chèvre couverte de pièces anciennes, le chapeau de paille orange bordé de miroirs et tenu sous le menton par un fil noir. Il s'asseyait, à même la poussière, sous les remparts ocres, tout au bout de la rue où les fours à pain exaspèrent leur parfum d'anis. Il prenait place entre le marchand d'encens et le peseur d'épices, juste en face de la petite fontaine, d'où le vendeur de graines lui rapportait toutes les heures un gobelet de cette eau du mausolée dont les femmes disaient à voix basse qu'elle rendait amoureux. Assis en tailleur, les mains aux genoux, il racontait, le buste raide, fixant le ciel de ses yeux blancs, comme s'il voulait y suivre le vol d'un Milan rameur. Et sa voix se voilait un peu lorsqu'il récitait les poèmes gravés sur la tombe d'une jeune fille, morte de n'avoir pas été aimée. Certains hommes de l'auditoire devenaient muets, comme des pierres. Il apparaissait avec la première odeur des caroubes. Il s'en allait avant les moissons. Un après-midi du premier été, lorsqu'à peine sortis de l'école les enfants couraient à en perdre le souffle, il trouvait vide sa place sous les créneaux. L'aveugle au visage de grêle était reparti et les laissait plus vieux d'avoir rêvé si longtemps. Il avait comme un dans son œil, ce qui lui donnait un regard plein de branches. Lorsqu'il ciliait des yeux, on entendait la brise dans les feuillages. S'il se postait à la fenêtre pour avertir l'aube de naître, les gens sous les murailles le prenaient pour un candélabre. Dès qu'il abaissait les paupières, une ombre couvrait les roses qui attendaient le matin pour se remettre à embaumer. Le monde se creusait au silence des fleurs, et les merles refusaient de chanter pour les écureuils. Il avait comme un dans son œil. Les animaux le savaient, et les arbres, les vents et les rivières, les étoiles, et les graines qui cherchaient une motte pour survivre. Tous avaient compris que la nuit et le jour n'étaient rien d'autre que sa façon à lui d'offrir et de reprendre la lumière. Le tournesol ne s'y trompait pas, et le galant de nuit ne répandait l'odeur d'amour que sur son ordre. C'est lui qui faisait éclore le jasmin, à lui que le basilic voleur d'âme confiait le rêve des amants qui dorment sans défense. La chouette maussade nichait sous ses cils. Le balbuzard, rapace des eaux froides, se mirait longtemps dans l'écume avant de lui dédier sa proie.
même la gazelle des ravins, même les cascades du monde nouveau, même les animaux géants de la mémoire et les enfants à naître savaient qu'il avait comme un dans son œil. Mais personne du genre humain ne l'avait deviné. Tous croyaient que le jour était affaire de ce soleil qui, chaque matin, naissait d'un œuf. Personne ne l'avait deviné, sauf cette femme qui le dévisagea un jour qu'il dessinait de curieux signes sur le sable. Elle l'observa et vit des branches dans son regard. Elle écarta doucement les feuilles et s'aperçut qu'il avait comme un dans son œil. Elle resta stupéfaite d'avoir percé son secret, effrayée qu'il se mette en colère et que, fermant les yeux, il la plonge pour toujours dans la nuit. Alors, elle prit une plume de héron cendré et se mit à tracer la lettre mystérieuse qu'elle venait de découvrir. On entendit autour du soir comme un murmure de ramée. Cette lettre mystérieuse, cette graine rouge, elle l'avait cherchée longtemps, de roches grises en rochers noirs, sous les falaises, au fond des ravins d'ombre, et surtout le soir, entre les parfums de l'armoise et le dernier rayon sur les étangs mauves du couchant. Elle avait interrogé le romarin et le térébinthe, questionné le lys, et laissé même le basilic dormir près d'elle pour surprendre les énigmes du sommeil. Juste avant la prière de l'aube, elle avait écouté les confidences de l'œillet, guetté les premières violettes au revers du printemps, caressé les bourgeons soyeux du châtaignier. Mais personne n'avait pu lui dire d'où elle viendrait. Elle rêva de la mue du papillon et se coucha sur la dune orange pour suivre la danse amoureuse de l'outarde. Mais elle ne trouva rien là, ni dans les plis de la brise, ni dans le ruissellement des grottes. Et pourtant, elle devinait son arrivée proche. Elle la sentait dans ses poignets qui gonflaient à la fin de chaque hiver, et aux nuages bleus qui couvraient ses paupières. Dès qu'elle fixait l'horizon, elle tendait son visage lisse au vent qui couchait ses cheveux et lui donnait l'air d'une proue impatiente de la mer. Elle prépara une terre chaude et cendrée. Son corps se mit à vibrer comme d'une musique. Elle ajouta un sourire à l'eau et d'un geste protégea la danse des phalènes. Elle le chercha longtemps de rue en fenêtre, de ciel en forêt. Et elle se réveilla un jour sans avoir dormi, marcha sans s'être levée, et se trouva, sans le vouloir, à la croisée des chemins. Elle éprouva un vertige. Une sorte de brouillard montait à sa tête. Pour se rattraper, elle tendit la main vers un buisson d'épines noires et sentit une pointe s'enfoncer dans sa chair. Elle poussa un cri
et regarda. Une goutte de sang faisait un lac au creux de sa paume, avec, au milieu, la graine rouge qui était née de sa blessure. Comme celle qui avait découvert son secret s'éloignait, et que l'aveugle avait mal d'elle, il voulut l'appeler, mais il resta muet. L'air ne portait plus sa voix. Les oiseaux qui transmettent les messages ne l'entendaient plus. Il comprit qu'il fallait lui donner un nom. Il lui retira doucement le sien, celui qu'elle avait avant de le rencontrer, comme on enlève un vêtement, pour ne rien prendre aux autres qui ne la connaissaient que sous ce nom et l'aimaient sûrement en lui. Il le déposa, sans bruit, partout où ils avaient l'habitude de la trouver. Il en chercha un autre, unique et vierge, qui jamais n'avait gémi dans une autre bouche, où personne ne pourrait la rejoindre. Un nom où la brise naîtrait à chaque crépuscule. Un nom au-delà du temps, pour toujours couleur émeraude, sans les pâleurs de l'automne. Un nom qui farderait ses paupières dès que ses yeux basculeraient vers l'amour. Souple comme une badine, doux et allongé sur la langue comme un goût de miel. Il imagina sa façon de marcher, de peser un instant sur une jambe avant de lancer l'autre, ce qui arquait sa hanche et l'appuyait contre le jour. Sa façon de se précipiter en avant pour posséder l'espace d'un coup. Elle lui avait dit « Je ne suis pas fragile, je suis dur comme un chêne », en riant un peu. Il sut qu'elle était orgueilleuse. Il entendit le murmure de son feuillage. Il pensa à un arbre. Il la nomma Yeuse, qui se dit Sindian en arabe. Il pouvait ainsi lui parler avec le vent des forêts. Depuis quelque temps, elle se faisait pressante. Surgissait à n'importe quelle heure, le bousculait contre les murs dont il ne se détachait qu'avec peine. Elle semblait parfois vouloir l'étendre sur le sol, marquer son empreinte dans l'argile. Parfois, elle le plaquait contre un arbre, et il gardait longtemps la marque des écorces rudes sur les paumes et sur les genoux. Elle se noua à ses poumons pour habiter sa poitrine, se tressa à ses muscles. Elle fut alors saisie d'un éblouissement de le connaître si profondément. Son sang à elle coulait au rythme de ses pulsations à lui. Elle s'allongea comme sur une grève, ses propres veines parcourues par la marée qui, désormais, faisait vivre deux corps. Elle s'étendit en lui, ombres ajustées à leur nouvelle prison intérieure et rouge. Et elle vécut là, dérobée au monde.
L'aveugle au visage de grêle écoutait le temps se dilater dans cette chaleur laquée d'impatience. Il comprit qu'il fallait entrer en lui comme dans un puits. Il sentit la fraîcheur du monde sur sa gorge et tourna son visage de grêle vers le couchant. Il mourut très vieux, l'homme qui ne regardait qu'au-dedans de lui-même. Il avait des vêtements de vent et un corps qui changeait de forme dès que les saisons changeaient de parfum. Certains l'entendaient parler ou rire ou chanter sans qu'il ouvrît la bouche. Et il n'avait pas alors la voix qu'on lui connaissait. Il semblait à d'autres qu'il se mettait à courir alors qu'il demeurait immobile. Les enfants, qui venaient écouter son conte, mettaient leur tête contre sa poitrine, fermaient les yeux et restaient là, sans faire un geste. Lorsqu'ils retournaient chez eux, ils avaient un regard étrange et tenaient leurs paumes aux oreilles. Aucun d'eux ne voulut jamais dire ce qu'il avait entendu contre le cœur de l'aveugle au visage de grêle.